nunca metas el agua escurriendo a la centrifugadora porque si no se te va a descomponer. Esto fue lo que me estuvieron diciendo en mi anterior video donde yo les mostraba cómo lavaba. Obviamente había opiniones divididas, pues unos apoyaban esta idea y otros decían que era completamente falso. Es decir, cierto, la lavadora no tendría la función de poner agua a la centrifugadora. Así que yo me puse a investigar para ver si el motor sí se podía dañar o no. Y para mi sorpresa, meter ropa escurriendo de agua sí daña el motor. Pues al meter ropa con exceso de agua hace que el motor trabaje con exceso de carga, lo cual hace que el motor se fuerce de más, provocando calentamiento de disminución de fuerza para arrancar, olores a quemado y en un caso extremo, quemado de bobinas. También la ropa pesada hace que se desbalance la carga, provocando que esta se vaya de un lado del tambor, haciendo que la secadora brinque. Por consecuencia se pueden aflojar los tornillos, romper los soportes, dañar el eje o el valero, de que puede entrar agua donde no debe. Pues al estar escurriendo el agua a veces se puede meter en el motor o al sistema eléctrico, lo cual sí puede causar un corto en este. Así que para la próxima vez que vayas a utilizar tu centrifugadora yo te recomiendo que exprima la ropa antes de meterla a esta. También puedes dejarla escurriendo un minuto en la tienda de lavado para quitar el exceso de agua. No te olvides de distribuir la ropa alrededor del tambor para evitar que este se golpee. Y si comienza a golpearse o a brincar, yo te recomiendo apagarla y reacomodar la ropa. En conclusión, meter la ropa un poco mojada está bien, pero ropa escurriendo no, porque esta sí puede dañar el motor o descomponer la centrifugadora con el paso del tiempo. No te olvides de guardar y compartir este video para la próxima vez que vayas a lavar. Recuerda que si te gusta mi video no te olvides de dejarme tu corazoncito y de seguirme. Eso fue todo. Bye.